hello guys hello pipo una welcome back to adauniversityv i greet everybody in the house if na the first time we dey come across my video be dis or you dey watch my video before you never suscibe. And I'll wait till you the way for follow me. here the button when it says subscribe. If you don't already subscribe, I say thank you. God, God bless you now for me, my darling. And amazing, but make one. Don't forget to de press the like button and notification. button. when I want to put any program, now go day among the first boy will sing. I make we not forget to join me for my Facebook page where they call Sonia Talk and Go. My people, if you now listen to this audio, finish, you watch this video, finish, you get anything we want to talk. Make not afraid so to deliver when a comment for the comment station. I make one. See the follow me to share my video. Let's go there. Make a go lose the rapper. The matter will carry call this evening, my people. It tight to rapper. anigele and this matter e dey very delicate the reason why i say this matter dey delicate because this woman wey we wan talk about she dey husband her house and na popular musician wey e dey call two faced idibia so we dey talk about an idibia so i tell una say e dey very delicate you go lis ten well well because our artiste wey e dey call brai braimon braimon don cry come out say two faced idibia boys come beat am. And the thing with they come beaten for so. na very delicate matter. So two-faced, deep boys, I will repeat them again, it's say, na Brian man, come out to, no not be saying I made you talk. Now Brian Moon himself, now nah, he pitch nah, on the sea for their so, na he cry, come out and say, two-faced, deep boys, they come beaten. Because why? Somebody falsely accuse them say him wey be brigham once old e dey brats ann edibia e dey play with the internet e dey brats am say e dey chop akpomo say him dey chop two-face edibia wife wey dey call ann e dey chop ikpekus so two-face boys come beat am e say betty im dey falsely accused now e say e don meet two-face edibia with im wife for somewhere he say the place where he meet two-face edibe with him wife say ann come dey answer say where do you see yourself in future or where do you see yourself tomorrow so he come tell ann say see, he see himself taking over the whole world everybody go know him name through this music wey dey sing so so everybody go know am now he come dey talk say two-face edibe no face, face no come good when he talk that word so two-face edibe come carry him voice come beat him. they think say him will come take over from him because that two-faced he did be a name that they hear everywhere now so what that 2 face the feel threaten for that word when he talk now make can send the boys come beat him or two-faced did be a they still say because somebody come and call accuse him say in the sleep with two-faced he wife make them come beat him so now that one in they try understand so now my people according to di information if una dey hear wetin i dey talk according to di the story dey say no be hotel or inside house na it dis thing for happen o according to dis guy qnne, so e say di person wey dey falsely accuse am di man wey dey falsely come out talk say no be hotel and no be inside house dey for do dis thing say e get where two of dem for meet dey do doggy doggy style he he wahala no dey finish i tell una na say dis matter i tell you rapa e say na dey for do di dogi dogi style na den e for shift aah na den e for carry di ha ha alowa bi na my bt person dey talk my pipo wahala dey so according to the information one blogger I make i no go over call her name she come talk say e get one person wey ni comment before wey she dey sure wen e be dis blogger name again ooo no. hahahah <laughs> i no wan laugh. Person, him, say dat person don fẹ talk am say he don sleep with two-face dibi wife say dat one he believe oo say but this one you no know, go let am put mouth because he never sure of this matter wey just dey go on. Na then me akor tok say ah una no una dey talk so na anidibia una dey talk so? Na so dem dey like dat. So na won kon tell me na dey say yes o say Anidibia dey sleep around, say Anidibia na careful giver.

you brass dat girl or you no know, brass am in fact make I speak the English well you sleep two face you dey be wife wey dey call an yes or no na one question everybody ask talk say yes or no send voice message out say yes I do am no I no do am because this matter na very delicate matter this matter no be wetin dey take dey play and dis matter no be wetin person take dey joke and dis matter no be wetin you just carry begin dey talk because this one na this matter dey very very serious this girl wey dey talk so dey husband has it no be say she be single girl and her husband dey very popular nobody wey no know her husband so for somebody to cry come out today say two-faced dibbi boys come beat him for the thing wey he no know why he no know to put say na dat man come dey surprised na so put ok to say. Any fire without smoke, there's something wrong somewhere. Before Two-Faced Idibe voice come beat you, come talk say you go sleep with Two-Faced Idibe wife, that means something is wrong. Other yi come out come answer your name very well or her an herself, which is Two-Faced Idibe well. her two wife, go come out come clear the air. She has to come out deny you or you go come out deny am for a present of everybody before this matter go rest. this matter no fit just rest and arrive because these are wey don enter social media and me i no trust my me social media people. they go talk this matter sotee until they dig the dam come out. now e get some english wey dis boys speak wey dey interview am. that english wey dis guy speak so dis our common artiste so. sorry my brother asan dey call you common artiste. <laughs> so dis our guy so e get dis english and knowledge dat de freeze that de freeze knowledge you wan go fit. Feel taping dat english for us now because tuface himself no go fit explain the english wey dis boy dey speak <laughs> the interview wey dey ask dis boy the kain english wey dis guy dey speak for dem tuface no go understand that because that english nearly blaster my ear wey dem dey ask dis boy question say talk one say yes or no stop speaking english so dat the freeze please help us out wey dis guy go speak dat english again you wey be dat the freeze go taping dat english for us well well so my guy do your own work. Check yourself. If you didn't have you come again, or oh, the same way you do voice message to clear yourself, Clear yourself for the hair because this kind of allegation we say they put for your hair. So it's tough you get where they see you rich. You Before somebody you can accused person for that kind of thing, that means maybe you don't cross your boundary or you don't rich where you're not supposed to waka. Because why they not choose any other person, why they can't choose you, say are you don't brass. Two-faced, DB wife. The matter get as it be. My people now know how they do. Here, we hang on here. We am not talking too much because the matter still long, and the matter get where they go because this Brazi matter so. <laughs> because the person who they talk to, two-faced, DB with the talk to. So now wife, oh. popular two-faced, DB who they know for the whole Africa, the whole world, wife. And this matter, a big matter. So please, if you get anything we want not contribute, if get anything we want to talk inside this matter, I beg my people, make and leave on a comment for the comment station. Mm hmm. You could leave a comment at the for the comment for the comment station. They leave your comment for the comment station. I did like people they shook man for the matter. I make when shook man for this matter. I make when I see they follow me, they share my video. When I know how we do I here now, that universe TV. Any updates when you come out from this matter, I go carry and couple for this platform. We will see no how they happen. We will know how they go now. We go know how they go. We, know how they go. we know how they go. Understand? So we know how they go. We know how they go. So please. Leave your comment for the comment station, follow me, share my video at the universe TV I go soon have my next video guys. thank you and God bless bye.